Dibata, mari sipindo gegeh pemeteh arah ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata si erkuasa, ulu gegeh, ulu pemeteh, bereken man kami pengangkan ngantusi kataNdu. Meriah ukur kami, malem ate kami i bas kami ngaloken pasu-pasuNdu pe. Terpuji gelarNdu bas si e kerina, Tuhan. Ersumekah kemahenNdu, bahan kata e ernanam bas pusuh kami, mpelimbarui gegeh ras kiniteken kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. I bas wari Minggu tanggal 19 Juli 2020, Minggu 79 tahun njayo GBKP, bahan khotbahta i bas paksa enda tersurat i bas Padan si Mbaru nari, emkap 2 Petrus 1 ayat 3 seh ayat 8, ogeken kami man banta kerina. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa, alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri, janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh i jenda ogeken kami man banta, alu tema i bas paksa enda, e me kap, nggeluh ras erbuah. Bapa nande kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP i japa pe kam ringan bage pe serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Harapen kami kam tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah paksa enda. Mulihken kita ku bas Kata Dibata arah tema ndai nggeluh ras erbuah. Sada kata-kata pemena belasken kami, nina, "Hidup orang Kristen tidak dikenal dari apa yang dia katakan, tetapi dari apa yang ia lakukan." Kita enggo mengaku kalak Kristen, janah i bas mperingeti wari Minggu enda 79 tahun GBKP enggo njayo berdiri sendiri secara teologia, daya, dan dana. Jadi nina ndai, hidup orang Kristen tidak dikenal dari apa yang ia katakan. La arah kai si iturikenna, sebab kai kita ngerana, ngerana kerna Kata Dibata, ngerana kerna kebenaren, ngerana kerna kai pe banci erbahanca malem ate kalak, banci erbahanca meriah iakap kalak, kalak si ndengkeh-ndengkeh pe sor ka ia megikenca, tapi lenga tentu e sada kebenaren ntah kebohongen nandangi dirinta. Lenga tentu e sada penipuan ntah pe sada taki pacik guna mementingken kepentingan pribadinta. Tapi statement si peduaken ndai, orang Kristen dikenal dari apa yang dia katakan. Sebab e me fakta kebenaran si tuhu-tuhu kerna ise kin kita. Bukan dari apa yang kita katakan, tapi apa yang kita lakukan. Kai si ikataken kita e, bapa nande kekelengen ni Tuhan, adi la sue ras kai si idalanken kita, e gelarna la konsisten. Ketidakkonsistenan yang kita ucapkan dan yang kita lakukan. E maka surat Petrus si peduaken enda guna menegur kalak perguak, guna menegur nabi-nabi palsu, guna menguatkan pe kalak Kristen gelah ola ilangketi perbahanen si bagidi. Nabi-nabi palsu si harus iwaspadai, si ngerana kerna kebenaren tapi dirina jine la nggeluh i bas kebenaren. E maka nina surat Petrus enda ndai, waspada. Waspada e bali ras hati-hati nandangi serigala berbulu domba. Melemok nge tatapen, si sapu-sapu gurung e, tapi kepeken salah sapu-sapu. Kepeken ah ndai serigala. Kita jine jadi korbanna, kita jine jadi jerngemenna. Siakap kin ndai e jadi teman si banci mabai kita, ngajari kita, ternyata maba penderitaan man banta. Si peduaken, tujun surat Petrus enda ndai ngajuk kalak Kristen Jahudi gelah ertambah-tambah min pengangkan pemeteh kerna Dibata. La terjeng pengetahuan ngenca, tapi pe njagai diri gelah ola ibabai sura-sura daging, sungguh-sungguh ngikutken Tuhan Yesus. Benar-benar bertambah di dalam iman, tambah-tambah keleng ate, tambah-tambah pengarapen nandangi Tuhan. Bertumbuh, bertumbuh si ikataken i bas ayat 3 seh ayat 8 enda ndai, melala i jenda iturikenna kerna kuga kin pertumbuhen kiniteken. Ngasup mulahi diri i bas kerincuhen daging, sebab kedagingen e melala la ngasup nibaksa kerincuhen daging. Nina Yesus pe man ajar-ajarNa, "Ukurndu mehuli, tapi dagingndu kote kap." Sebab manusia banci saja ngukurken si terbaik, tapi daging kulanta e la ngasup ndahikenca. E maka ertambah-tambahlah kengasupen mulahi dirinta i bas kerincuhen daging nari. Usahaken nggeluh alu mehuli, ngelakoken si mehuli, bertambah-tambah dalam pengetahuan, bertambah-tambah i bas kinigenggengen, ertambah-tambah tutusna erdibata, dingen ertambah-tambah keleng ate. La terjeng sapih-sapih Kristen, tapi pe kalak si deban si man berenken keleng ate man bana. Maka nina i bas ayat 9, "Kalak si bagi e me lit biak-biak si erbuah kiniteken i bas kegeluhenna." 79 tahun GBKP njayo, uga nge identitas kegeluhen kinitekenta. Nggeluh, erbuah, ntah bage-bage saja. Sebab sada pilihen man banta kalak Kristen, kekelengen ni Tuhan. Adi nggeluh kata Dibata e i bas dirinta, imanta mengalami perubahan, uga pe kegeluhenta e tetap maba kiniulin. Kalak Kristen si la bertumbuh pasti mundur kinitekenna. Bali ras kalak erlangi melawan arus, erlangi nangkeng. Sebab umumna lau maler kempak ngincuah. Tapi adi nangkeng kita erlangi, harus sigegehi gelah ola kita mombak. La kita ngasup, jem kita ibaba arus gedap janah banci maba kematen pe. E ngatakensa persoalen nggeluh jadi kalak Kristen enda labo gampang, tapi harus melawan, harus kita bertahan, harus sigegehi i bas kita memperjuangken kinitekenta. Jadi sada pilihen man banta, kinitekenta maju, ntah mundur. Petrus ndai ngatakenca maju dan terus maju dan bertambah-tambah di dalam kasih, di dalam iman, di dalam pengharapan. Alu bage nge maka teridah Kristus e leket bas pusuhta. Adi Kristus leket bas dirinta, menjadi senyawa, menjadi dua hal yang tidak terpisahkan, lanai terpesirang. Lanai terpesirang erkiteken memang biak Dibata e enggo ersada ras kita. Enggo ersada i bas perbahanenta, enggo ersada arah pengerananta, dingen ersada i bas kerina biak-biak kegeluhen si icidahken kita. Em harapen rikutken tema ndai, bapa nande kekelengen ni Tuhan. Gelah kata Dibata e nggeluh erbuah, adi nina i bas Invocatio Johanes 15 ayat 8, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu." Sebab umumna petani mengharapkan hasil arah buah. Lit peningkaten, adi mbarenda iseldemken kitik denga bibitna, maka erbuah, la terjembur ngenca bulungna, tapi pe teridah bahwa batang e berhasil memperjuangkan si iarapken, si nuankenca. Kai si iperjuangkenna e emkap buahna. Buahna e me jadi tambar latih nandangi dahin si sedekah enda. Umumna adi perjuma 3 bulan si sitikna, 3 bulan tah 4 bulan rani sinuan-sinuan. Asa dekahna kita nimai, asa dekahna kita memelihara, mupukisa, tama ka tanehna, sikap ka siban, si itimai kita emkap buahna. Si itimai kita hasilna. Jadi bas proses e pe memang harus lit megenggeng. Sebab arah megenggeng e nge maka teridah kita tahan nandangi setiap persoalan si nderpa kerina kegeluhenta. Enda sada perumpamaan si ituriken kami, maksudna sinuan-sinuan mengalami proses si timai hasilna arah kerina perjuangen ras kinilatihenta. Bage ka me kegeluhenta erkiniteken. Enggo piga puluh tahun kita jadi kalak Kristen. Enggo piga puluh tahun kita ngakuken Tuhan jadi Yesus jadi Tuhan ras Juru Selamatta. Enggo piga kalak si banci sibabai gelah ia tetap reh deherna ras Tuhan. Seh ku ja nge enggo perdalanen kegeluhenta erguna man kalak si deban. Jadi buah e ncidahken sada keberhasilen batang, guna ngataken maka aku enggo ngasup ncidahken si iarapkenndu e emkap buahna. Jenari i bas proses guna ncidahken buah e tentu melala tantangen persoalen. Bas si e, surat Petrus enda ndai megenggeng, ngajuk kita megenggeng, ncidahken kedewasan kiniteken, ncidahken perukuren si bijaksana, ngalo-ngalo kerina persoalen si lit i tengah-tengah kegeluhen enda. Terusenna i bas ayat 11 ikatakenna, "Alu bage ibereken man bandu hak dem hak bengket ku bas kinirajan si la ermasap-masap, kinirajan Tuhanta ras Singkelini kita, Jesus Kristus." Sada keberhasilen i bas melewati proses kegeluhen enda erbage-bage tantangen persoalen, ibereken man banta hak bengket ku bas kinirajan si la ermasap-masap, kinirajan Tuhanta Jesus Kristus. La kin nge em perjuangenta sedekah enda? Jadi gelah ula sia-sia kegeluhenta i bas doni enda, bapa nande kekelengen ni Tuhan, mari kita memanfaatkan waktu. Gelah kegeluhenta enda tetap erguna man kalak si deban. Buah kiniteken, nggeluh i bas persadan ras Dibata. Nggeluh i bas persadan ras Dibata, melekat di dalam kasih, nteguh i bas pengarapen, paguh i bas kiniteken. E pertumbuhan normal ras sehat. Bagem kiniteken si turah secara normal, sehat ras berkembang. Sebab adina kinitekenta e la bertumbuh, tentu hal-hal persoalen-persoalen si hadapi kita pe la kita ngasup ngalakenca. I bas pertumbuhen rohani, nina ndai Petrus enda ngatakenca bertambah-tambah, gelah min Kata Dibata e ertambah-tambah i bas kegeluhenta. Alu bage, kita pe ngenanami kemalemen ate, janah ndatken hak selaku anak-anak Dibata rudang-rudang kegeluhen. Bapa nande kekelengen ni Tuhan. Arah kata si seh man banta enda jadi sada perenungen selaku kita kalak Kristen. Apakah kita hidup dengan kata-kata atau kita hidup dengan perbuatan kita? Arah ja nge teridah, enggo turah, enggo erbuah, nggeluh Kata Dibata e i bas dirinta, labo terjeng arah kata si belasken kita, tapi pe arah perbahanen aksi si lakoken kita. Amin, ras kita ertoto. Pasu-pasu kataNdu mpegegehi kami, o Tuhan, gelah turah erbuah kataNdu mpegegehi kami, kerina persoalen ngasup kami ngalakenca. Pasu-pasu kerina perpulungen kami, serayanNdu, ras bangsa negara kami pe. I teruh perkuah ateNdu nge maka kami ngasup ngalaken kerina persoalen nggeluh. Arah persoalen e nge maka teridah kami megenggeng, arah kami megenggeng nge maka teridah kiniteken kami dewasa. Tetap turah erbuah kiniteken kami, maka tetap kami ngasup ndalanken kai si arusna ilakoken kami jadi anak-anakNdu. Bujur Bapa, i bas Yesus reh kami ertoto. Amin.